E kī taurangi mai ana a Reipa ka heke iho i a rātou te tatauranga tōrangapū, otirā te tatauranga kore utu, a kore mahi, i te 600 ki te 4% i roto i ngā tau e toru noa iho nei, mēnā rā ka kāwanatanga rātou. Engari he ai ki a Tariana Tūria, māngai take kore mahi o te Rōpū Torangapū Māori, e kore te tatauranga kore mahi Māori e whai wāhi mai ki ō rātou whakaaro, ka whiriwhiri ana rātou mēnā ka hono anō rātou ki te kāwanatanga. Kei a Heta Gardiner ngā whakamārama. He ngārara e ngau kikini ana i a Ngāi Māori, engari hei tā te Pāti Māori, auare ake. Is that something that is a big factor whether you're deciding between Labour and National? No, it isn't a factor about how we decide between National and Labour. We are really clear, whoever wins the election, that's who we will sit alongside of. Ko te whakahau a Reipa mā rātou ka heke te tokomaha o te hunga mahi kore, mai te ono ki te whā paihēneti i ngā tau e toru kei mua i te aroaro, ā, ki te whai kiko taua whakatau, kei whea mai ngā hua mō ngāi Māori. I tēnei wā kei te takiwā o te 13 paihēneti te tokomaha o ngāi Māori e noho mahi kore ana. Ki te heke tērā mā te rua paihēneti, te kī taurangi o Reipa, neke atu i te 10,000 ngā Māori ka whai mahi. Ēngari kai te noho tonu a Tariana Turia ki te taha o tana hoa haere. Have to take into account that there's been 3,000 apprenticeships that are being started. Well, I think they have to be able to show how they're going to do it. E ai ki a Kelvin Davis, kotahi noa te rōpū mō te hunga kaimahi. Mena e hiahia ana rātou kia whai mahi me pōtingia rātou i te, i te Rōpū Reipa. Ko mātou anahe te pāti me ngā kaupapa here hei āwhinatia, hei whakamāmā ai tēnei, tēnei ngāngara kei, kei waenganui i a tātou ara te kore mahi. Do you think National is committed to lifting unemployment amongst Māori? Yes, I do. And I think that on Thursday we will see that in the budget announcements. Mā te wā e kite. Heta Gardiner, Te Karere.